ba kengu zashü di nu, mia puo ba rei perie sashü ro nieko pezietuo, mia die bakecü, theba puo nu bakecümiako, ba kema zashücie. Ukelakelieu Jisu Khrista, rheilakeshie kenei mu nune se di kepelemiako pete kelushüyawe. Tsiedo uko Niepuu kerüsuo tei hau nu Reverend Doctor Rukovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Tsali nu uko tashüketuo, Eno Jesse Khrietuo Khromo, Eli Thejasanuo Kesiezie mu Eno Neisakuo Nudi. Therie nu uko keze di tsali puo chüpie Ukepenuopfü tsheshükenyü, tsali khu 341, tsali krütanie bu uko tashütuo. Niepuu die phrüpie kezashüketuo, Eno Neikeduolie Suohu, Ketholeshü Keweu phrüshütuo, Eno Likezhalienuo Kesiezie, Ketholeshü Kesau phrüshütuo, siro uko pete la theja chashüketuo, Reverend Viwelie Khezhie, süsie mialipfhe puo, Doctor Medongulie Tsikha, uko bu kesieso di Niepuu zhapu tei selietuo. Tsiedo Ketholeshü Keweu nu phrüshü nu di khakeshüu ro, Isaia 26:1 nunu 19, Isaia thuthe 26, khuso 1 nunu 19. Puo tsü gei thupie kebau ro, Juda kuokelie tsali. Sünhie Juda kijü nu tsali hau chütuo, hie nadiko kekuo puo ba, puoe kuokelieu pesiepie sozha mu dahou kemhieshüya. Kharuko khrüshülie, kemiatho seyie dietho bakelieu bu lelieketuo la. U nou pie n gei kebamia, noe u bu tsicü nune nu baya, ue n peleya cü la, kechachie Jihova pele tuolie. Niepuu Jihovae kechachie cikriu zocü la. Puoe kerükrie gei lhoukebako, nadi kerükrieu nu kebako pie kerünuo nu kiewate. Puoe puo pie ke kijü shüwate, puo kelhoupie nuophe nu shüwaya. Themia phi puo kedewa, kejümia phi, ketsopfhümia phichako. Kemiathomia cha we mezhü, hi kemezhüu, noe kemiathomia cha bie kemejü shüya. Hi Jihova, n capi chako nu hie n pfhe ba, n za mu n kerükrau sü hie ruopfü kemengu zo. A ruopfüe theva gei n menguya, a nou ruopfüu n pfhü kelho ba, n capiko kijü nu keba ki, kijü nu kelhoukoe kemiatho silieya. Mhanu kerüzhümia khrieshü ro, ukoe kemiatho silieya mo. Kemezhümia kijü nu uko rüpfhi, mu Jihova kezha ngu lho. Hi Jihova, n cieu hapie bate, derei uko süu ngu mo, n themiako la uko bu n sürhiu ngushü di mengatacie. N ngumvüko miu bu uko the pejüwacie. Hi Jihova, no hie la nuneu keseshütuo, hie mhachü kelie pete, no hie la chü phreshüwate. Hi Jihova, hie Kepenuopfü, no kemo Niepuu kekrei hie mho diwate, derei hie n za rübei pevilie, kesiamia rheilie lho. Mhakhrüe la silieya mo, noe uko pechüshü di uko pekawa, mu uko kerükra pete vawa tsü la. Derei noe seyieu chü pekrashü, hi Jihova, noe seyieu pekrushü, n chü pezhashüte, noe kijü rie pete bie kemeyaliete. Hi Jihova, kemezhielie tse ukoe n pfhü, no uko pechü di pethakeshü ki ukoe kecha chülie. Thenumia nuoze tei penuota ro, puo kechüpfü ruo rei mu mehumezhie kezhü tuoi, hie rei n la sümhieta zo, hi Jihova. Hie rei nuoneipfü, hie mehumezhie, derei hie teikhrie penuokeshü zo. Hie kijü nu mha puo nu rei kuolie mo, mu kijü nu lhou baketuo la miapuorei penuolie mo. N kesiako rheilietuo, uko moko sielietuo, hei nuophe nu kebako, tsolie, mu nie kenei la keliliecie. N thezie kezie thezie puo zo, mu kijüu hadzü nu siaketako pelhou lashüketuo la. Tsüketso. Rommiako 6:1 nunu 23. Rommiako 6:1 nunu 23. Jisu ze sia mu rheilakelie. Siro we kedipuo pu sata? Ngukemezhie bu kralieketuo la kephouma nu ba zotuo me? Suotuo. We kephouma kitsa siaketako kikidi sünu lhou sa volie vituo ga? We Jisu Khrista nu dzülupfükelie pete rei, puo seu nu dzülupfülieta zocü nie si mo me? We dzülupfükecü nu puo seu ze puo chü di u khruwate. Sidi Puou zayie se kesia nunu Khrista chü perheilakelie mhie, u bu rei kelhou kesa se lhoutuolieketuo la. Kekreilamonyü we puo seu nu puo ze puo chülieta ro, puo mhie we rei rheilakesie nu puo ze puo chülietatuo. We u kephoumamiau pejüwa di, kephouma die chüsa molieketuo la, themia keweu pie puosa krus geinu kuwatakecü si touliecie. Kehoupuorei siakewamia kephouma nunu phrishüta zocü la. We Khrista ze siawata ro, we puo ze di rheilieketuo pelete. Kekreilamonyü Khrista kesiako donunu rheikelie sie, sia la salie lhotakecü we si bate. Puo mho kesia puo kekuo ba sa mote. Puo se sü kephouma la va puo chü sia. Puo rhei tuoketa kerheiu we Ukepenuopfü kitsa la zo. Süla nieko rei kephouma tsa siata zo, mu Jisu Khrista nu Ukepenuopfü kitsa rhei tuota cü leliecie. Süla nieko siataliekevi chüphou menguko die ze chü di, kephoumau bu cie rietaketuo nie mo mho di sa hie. Nie mo gei za puorei khapie kephouma nu shü di, mhatho kesuo chüketuo nya puorei chü hie. Derei kesia nunu kerhei nu praketa themia chü di, nie thuo nie pie Ukepenuopfü kitsa shülie, mu kemiatho mhatho chüketuo nyako chülieketuo la, nie mo rei pie Ukepenuopfü kitsa shüliecie. Siliro kephouma nie mho di sa lhote, nie thezho-u khrükhro monyü ngukemezhieu khro baketa la. Kemiatho kituo chükelie. Di siro kita, we thezho-u monyü ngukemezhieu khro baketa la, kejo kemu chü ba zotuo me? Suotuo. Nieko si ba mo me? Nie thuo nie khapie mia die chü di, mha huo die ze chüketa ki, puo die ze chüyakezhau diemia te, sü kephouma diemia liro, kesia nu vo iya, mu die ze ro miathokelie nu voya mo me? Derei Ukepenuopfü pezie we, nie va puo kephouma die chü, derei süsie nie melou pete se kethou pie nie pethakeshü ngukelieu die ze chü tuote. Kephouma nunu nieko süphralie di nie bu kemiatho die chüliete. Nie chüphou thachücü la a themia rüli geinu nieko ki puya. Nie thiedzü niephou khatsipie mesa kemo mu suo miemie ketau die chükewa tuoi, tsiewe mesalieketuo la niephou khapie kemiatho die chüliecie. Nieko kephouma die chüketuo ki kemiatho kitsa ba mo. Süla nie chükewa mhathoko la tsie menga keba nunu nie kedipuo kemevi ngulie ba ga? Mha süko thelau we kesia zo. Derei nie tsie we kephouma cie pralie di Ukepenuopfü diemia chüte, süu siu we nie chü kemesalie, süu thelae kechachie kerhei. Kekreilamonyü kephouma zakhrae kesia, sirei Ukepenuopfü u Niepuu Jisu Khrista nunu methuo khapie ukecüu we kechachie kerhei zo. Kecha chülietuo. He, Kepenuopfü Niepuu Jihova, sietsenu ketuo, tsierei ketuo, mu telhe kechachie tuo zo ketuo. Noe nuo Jisu ketsepie kijü nu sücü pezü perie pupie ketuo tuoi di, puo bu Maria rüphou se pfü kinu vor. Noe puo bu kijü hanu mha kezha kedi kekra chüshü mu kijü hanu puo kelhou thela teiki krus gei sie di kephouma mia la puo zie pekrüshü, mu sü pedzü perie Ketholeshü nu puo bu situo di pupie tuo. Süsie puo teizizha se, teisozha se mia kuo nu zhü di puo rheila shierlie. No sü pedzü perie pushü zo. Mu puo n die medzi di rüphou se pfü puo geinu kijü nu vor, puo kijü hanu keba ki krus gei se rei chü, mu puo kesia penyülie di rheila shüta. Hako ha pete no pedzü perie rhüpieketuo mhatho. Mharhü kijü chülie tse nu, thisie kijü puo thela chütaketuo ketso, chütseiya mu chütsei vorzhü zo, chütsei zotuo, n pezie we, n tshe we. Hieko bu mharhü süko sü, le sü mo di, rükra sü mo di, cidi puo do puo la nu mha puo nunu lekemo puo nunu mha chüta mo kisi, nuo gei idi lepie hieko nu thachüketa chü molieketuo la, no Kemesa Ruopfü bu hieko khrieshücie. Jisu kijü hanu vor di la tei khoketa pete no pedzü perie rhüshü, mu puo süu chütseishü. Puo bu hieko rhapie nuonuo chülieketuo, mu puo siezeko chülieketuo, puo siezedzürie chülieketuo, medo pie puo gei shükecü ha kide u ngo kide zha ga. Niepuu hau süthorkecü hieko letselie tsolie kenjü, si tsolie kenjü le. He, Niepuu no süla hieko bu mhasi n kekuo kezhako si salietuo, le salietuo mu metha satuo di n Kemesa Ruopfü ketsepie kijü nu shüshüte. Mu n Kemesa Ruopfü ngukeliemia mhatho hako ketho phre mu puotou phrekecü ngulie di u nunu kele nguliete, u nei bate. Kijü nu baluo tsü nu teigei no hieko la kese kebako ngukecü mhie u nei bate, n pezie we, n tshe we. Hieko thie we keha kerhei themo puo se di mhodzü nu vor kengu ba derei, pecha mo di hako kijü hanu ba mo phretaketuo themia tso. Hieko kijü hanu ba moketa nhie, he, hieko n ki vor di telhe kechachie no tuokezhau, kepelemiae rha mu kelapie mhodzü nu shü di süko bu teigei dieliemia mhie kechachie n ze di batakecü, hieko rei süko nu, süko zemia, süko kromia chü di batatuo. Hieko thie vor mhodzü nu kehoukengu huoniehuo ze kekrotho keba hau ha, Jisu kesia penyü pie hieko ketsü geinu krotho hau ngulie we, n pezie we. Jisue kesia penyülie di rheila siete, thie teisozha nhie ha, Niepuu hieko kiderei hieko rükuota mu, kiderei hieko ya vi mu, kiderei hieko siedze vi mu, siedze kevi ha kezie kedipuo ba mu. Hieko siedze süu sü Jisu Khrista la ngulie we. Hieko kemerü kechachie kerhei pete rei Jisu thuo krus geinu krapie hieko tsü. Mu kesia penyü pie hieko ketsü la hieko sü nguliete. He, thie süla Jisu Khrista rheishütakecü peleyakezha khe, kijü kedi nu u nei pie kedipuo chü di vor kethezie pie n tsü, therhu pie n tsü, thetshe pie n tsü ba shi. No süko kro nu ba di thetshe therhu, zapuzayie pete pie kelieu chülie. No thetshe therhu zapuzayie ngulie kesüu zokecü la, Niepuu hieko haidi, Jisu hieko la kijü hanu kidepuorei mha kevi se vor hieko tsü, kidepuorei mha kevi hieko la kese ba di, hieko bu süu huo zhü shikecü, kepu sa voketuo peteko nu, Ketshe tsali nu, kethodie kezakecü nu, no ngumezhie di, kekuo, Kemesa Ruopfü kekuo khashü di, hieko bu n kekuo chatha, n kekuo mhasi sü ngu si, mu rükraliekevi chüshücie. He Niepuu, n Kemesa Ruopfü bu, Jisu sünu hieko ze tuo di, hieko kemezhiekecü, rekecü peteko nu hieko kela lashü vor hieko u teisozha hau ngu n pezie. Hieko tuo sashüketuo phicha pete nu, n Kemesa Ruopfü thuo hieko khruohituo, hieko chü pekuotuo. Hieko süla, hieko dzüzi balie lho, hieko cha mezhietalie lho. Hieko kijü nu keba chie n chü si tuotuo, n lie chü si batuo, n zhapu chü si batuo. No hieko chü pekuoliecie, hieko chü pekuo sashücie, hieko khrie sashücie. Hieko bu sidi n medoko si salie, n keleko si salie di, n zhapu chü pevilie mo tuota rei n zhapu chü pevi salie. N khrielie shi mo, n tshelie shi mo, n thezielie shi mo di vorta rei, n tshe si salie, n thezie si salie, n khrie si saliecie. Hieko la ha mu rhei mele keba zo kecü hieko sü si ba zo. Derei hieko thuo hieko kelhou hau ha le pie hieko thachü di hieko zie kejü chüketa terei nyi derei hieko thuo hieko vie mote, hieko n viete. Ha ba rei, ha mota tuo rei hieko n viete, süla u nou u nei bate we, n pezie we. Jisu kesia penyükelie theja sü khapie hieko tsüte, süla puo haidi u mhi ngu nu vor u ze kese morei, puo u nou nu kedi chü baketa la, puo u nou nu u Niepuu chü keba la, we puo ze kesekecü, u mhi mhodzü puo ze kesekecü rhei puo se di lhou baya we. Khunhie puo mhodzü puo ze kesetaketuo la u nei phalie kelho chü bate. No ngumezhie di tsiedo n phi nu rüsuo ba kecü, hieko krotho zo monyü, harhei tuo di kekrotho keba peteko no sü japie süko pete tsütuo. Kevimia bu, n khrieyakezhamia bu, thetho chüyakezhamia bu, chü salie sidi lhou pedi, lhou pezha, lhou pesü sa pie n tsütuo. Thachü mezhieketuoko rei phulie di, no süko rei khrie sashü di, süko bu rei thie teisozha ha ze di, u kha kesa pie n tsükelie chüshütuo. Hako ha la n pezie mu n tshe we, no tsiedo hieko mhatho pete nu hieko süta shücie, hieko khrie shücie, japie peteko tsücie, Jisu za nu mhako chashü we. Amen. Puo ze lhoutatuo. cie kerüli pie tsütuoya. Tsie we no kelakelie u meliewa hie. Puo dietho di puo kepu puo chüshü zotuo. A puo ki nu themia ba we ba phi. A khunhie vo süra puo ze lhoutatuo. Zhapu pete la Ukepenuopfü pezie we. Tsiedo mechüu keze ketho die ketherü phrüketuo, Mhakechüko thuthe 1, khusokhu 1 nunu 26. Mhakechüko thuthe 1, khusokhu 1 nunu 26. Ketholeshü Kesau, Thuyie Kesau 162. Mhakechüko 1, 1 nunu 26. Phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu kevor. Hare, Theofil, a leshü kerieu nu Jisu mhatho therieko nunu chükeshü mu mia kepetha. Puo kemezhie kewa sie, puoe zha 40ko rhei tuoketa, pele molie kenjü kecü zasi tha tuopie uko bu ngu di Ukepenuopfü kedi dze se uko ki pu. Kekreilamonyü Johan we dzü nunu dzülu khashü mia tsü. Derei hasie zha cha ba kemo nu nieko we Kemesa Ruopfü nunu dzülu pfütuo. Jisu ze teigei khoketa. Puoe sie, Puou thuo puo kekuo se chüpie keba teiko, morei puo mese tuo kiko nieko silie lho. Puoe hau pushükewa sie, uko meho ketha nu puo ze sieta, mu kimhu puo sü vor, uko mhingu ki nu puo ze pfülieta. Unie sie, Galilmiako, kiüdi nieko teigei meho tha zo ga? Nieko kinu puo ze teigei sieketa Jisu hau, nieko puo teigei kekho ngukecü mhie di puo la cü zotuo. Judas sü kedakelie. Sidi uko nadiu nu lelie tse, uko keba kibu peso gei kholie, süko Pitor, Johan, Jakob mu Andria, Philip mu Thoma, Bartholoma mu Mathi, Alfia nuou Jakob, Simon puo rhie kechüu, mu Jakob nuou Juda. Süteiki Pitor-e kepeleko donu sie thalie di sie, Kekreilamonyü puo phrüpie u krou nu salietuo, mu lietho hau nu puo ya pethopie tuo. Jerusalem nu lhoukeba pete süu si, süla uko ramia die nu lie süu üse Hakeldama üdi kieta, süu Thezie Lie üsiya. Süla Niepuu Jisue u donu kho mu kieketuo ki puotei pete nu u ze siketuo mia puo. Süla ukoe mia kenie, Josef Barsaba, Justa üriyakezhau, mu Mathia unie za chieshü. Judas-e puo ba nu votatuo rüreiketa lietho-u nu mu apostle kechü nu puo sünu balieketuo la. Sidi ukoe sünie la da peshü ru Mathia za nu parlie, mu puo pie apostle 11ko salie. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu japie pete cü sashükelie chü thienyü. Tsie mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo chalie chüshükethako deaconko. Mha kengukelieko la ketse tsali chütuo. Tsie Enoli Kenei Hiekhonuo Belho, uko kehou kethupfü bu sier di kepesikecü tei selietuo. Jisu Khrista, u peteko la siashü di rheilashüketau za nu kenei se peteko kelushüyawe. Nhicuko krotho nu taste budsko mia 70, siro mhatsa kekreikreikecü nunu kekhruohi kebako sacü mia 131 perei nuothu nunu dieliekevi razhü chü vorzhie. Thie thehesie ba 2 ki uko mhathoko tsilietatuo, kecha nu uko va rükra ba, siro mia krünuo huo cü thechü nunu u nuonuo zelieketuo huo ba liro, thehesie ba 2 ki cü thechüu tsolie nukecü se pesishüwe. U kehou nunu Niepuu die phrükeba, mia die u süphrü chükhriekelie la u kehou za nu kenei se uko pesishüzhie. Eli Kikrusenuo Khezhie, Eno Ketholetuo mu Enoli Zasechanuo Khezhie unie nuopfü, Caleb Institute Haryana nunu M.Div chülie. Eli Kekhriesedie Yaocu, late Abilie mu Enoli Vivotuonuo Yaocu unie nuopfü, India Baptist Theological Seminary Kerala nunu M.Th chülie. Eli Vikuotuonuo Belho, Eno Menuosielie mu late Tsibunuo Belho unie nuopfü, Discipleship Bible College Dimapur nunu B.Th chülie. Eli Khriesakuonuo Thenuo, Eno Ngusanyü mu Enoli Razuvo Thenuo unie nuopfü, India Baptist Theological Seminary Kerala nunu M.Th chülie. Uko mhatho la Ukepenuopfü pezie we, siro vorkezhü teiko nu rei Ukepenuopfü bu ja sa chü di uko mhatho geinu puo za bu zapuzayie chü sakelie chü thienyü. U kehou pedetsüphrü chükevor, late Martushi Razuvor Suokhrie, kechü zha 18 zhü Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru va rükra sa bacie. Vorketuou zha kecha kehou zhü, kikru nu thenu thepfunie la chatuoya, kehoupuorei vor kecha nu kekhoya nu di kie lashüya. Vorketuou Niepuu za du, Eno Khriezosielie Belho Assistant Pastor Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuocie, nieko pezie. U khriesarü choir bu zhapu chüshütuo, uko tsiedo sunrise service le khochizhie nu kehoukecü tei nu rei le di zhapu chülie mu tsie rei vor di uko ki zhapu chüshüketuo, uko kelhou la Ukepenuopfü tshe mu u nei bawe. Hallelujah Chorus hauha George Frederick Handel zoshü mu tsali hauha teicie 1743 cie London nunu chükeshü ki kediu George, King George II Ukepenuopfü ketshe mu kethezie nu puoe sie thata. Mu thie ketso rei Hallelujah chorus hauha chükeshü ki, kepelemiako Ukepenuopfü Jihova ketsi kevi la puo kethezie mu puo kerhu nu sie thaya. Tsiedo u khriesarüko Hallelujah chorus chü keker teiu nu mechü Ukepenuopfü u kelakelieu Jisu Khrista rheila siekelie, puo kethezie mu puo kerhu nu sie tha di puo zhapu chüshütuo. Uko donu Eno Jose Khrietuo, uko tashütuo, uko Hallelujah chorus chü kerkecü teiu nu keze di sie tha di Niepuu zhapu chükeshü chütuowe. Thetshe therhu pete Kepenuopfü Jihova vie we, zhapu tsü geinu Ukepenuopfü zau bu kemeyieu chüsakelie chü thenyü. Niepuu die se vor kezashüketuo, Niepuu lietho Reverend Doctor Rukovilie Sachü, puo bu Niepuu die pie kezashü mu Niepuu hesa keseshü keshü teiu selietuo. Jisu Khrista kesia nunu rheila siekelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Korinthmiako kerieu thuthe 15, khusokhu 3 nunu 5 ketso phrüshütuo. Kekreilamonyü a ngukelie mha kezhathou pie nie tsüwate. Sü ketho dieko nu thupie kezhü tuoi, Khrista bu u kephoumako la siawate, sidi puo khruwa. Derei ketho dieko nu kepu tuoi zha se nhie rheila siete, mu puo Kaifa pengushü, süsie 12ko rei pengushü. Themia pete penuo kijü nu vor, themia sialatatuo. Derei Jisu kelhou nu kreikecüu tsemetha, puo kesia nunu rheila sieliete. Süla thie puo uko kediu, uko Kepenuopfü, puo telhe kechachie di tuoketuo Kepenuopfü we. Khrista krusu Bible nu die kemeyiethou. Khrista krusu Ketholeshü Keweu nu mhicieu. Ketholeshü Keweu nu siedzekesi dieko pete Khrista krus, Jisu Khrista Kalvari geinu sia di rheila siekelie geinu themia kelalieketuo sü se di puo mhicie chü di thu mu pu vor. Mu sütuoi Ketholeshü Kesau nu Khrista kesia nunu sia di rheila siekelie, Ukepenuopfü puo mhatho, themia mha kelhou la puo mharhü chütsipie themia tsükeshü. Ukepenuopfü mharhü mhatho chütsipie kephoumamia kelalieketuo la khakeshüu. Puotei kekra nu, diekepumia, morei Khristamia kepelemia, Khristamia kepele dze thuyakezha hako pete u diepu nu mu u mhatho nu, u die tsayie, u die bou sü Khrista kesia nunu rheila siekelieu zo. Paul-e pushükecü Khrista mhanu kesia nunu rheila sielie motuo kecü sie we, uko kepele hau thedo zo, puoca kejü vie puota zotuo. Derei Khrista rheila sielieketa la nu thie uko kepele hau puoca nyiketa, uko kepele hau thie Khrista kesia nunu rheila siekelie hau thedze puo mo, derei themia mhingu chükecü. Puo kesia nunu rheila siekelie tei hau nu meku methuoketa Ketholeshü nu uko ki pushü. Mu sütuoi historical facts, thedze these thuyakezhamiako, puo kesia nunu rheisietakecü hau ketho zokecü dze se di thukeshü, pukeshü. Mu hakemhie di puo kesia nunu rheila siekelie hau kijü nu mhasi puo pfhü terhü merütuoyakezhamiako hau silie di Khrista pelekelie. Thie Khrista kesia nunu rheila sieketa kekreilamonyü meku methuote, meku nu puo zhü mote, puo meku nunu tuo pate. Themia kelhou, siedze themia kelhou dze se meho voshü liro, kepelemiako Khrista kesia nunu rheila siekelie hau themia kelhou nu, themia bo mu chü di, themia sü pele di lhou vor. Hau pele di lhoukevorko miapuorei u kepeleu thedo chüta mo. Miapuorei u siedze kemerü sü thedo chüta mo. Derei pete kelhou teiu nu zo shierei, mu Khrista ze di tuotaketuo siedze kemerü puo nyi di, u nei di, kijü rüve hau chütsikewa kelhou lhouwate. Khrista kesia nunu sia di rheilashiekelie. Hau, kepele keriemiako, uko apostlemiako dze phrüya. Mu hakemhie di kepele keriemiako, kepele mu chükecü. Paul-e Corinthianmiako kerieu thuthe 15 khusokhu 3 nunu 5 nu pukeshü tuoi, a mha kezhathou khapie nieko tsüshüwate. Mu sü tsemetha Khrista kesia nunu sia di rheilashiekelie. Mekhru nunu Khrista lashieketa. Mu Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro, Ketholeshü Keweue puo thukeshüko, Ketholeshü Keweu thuyakezhako thukeshüko, thupie vo di Khrista Kalvariu khe se tuokecü, chü vorketuo dze thu se tuokecü. Mu sükemhie di Ketholeshü Kesau nu Khrista meku nunu rheishieketa. Khristae rheishiekelie puoe mia mhingu chükeshü, puo siedzemiako mhingu chükeshü. Mu Korinthmiako kerieu thuthe 15 khusokhu 3 mu 5, khuso se hako yo nu zo shierei, puo va soru mia mhingu chükeshü. Dieliekevi leshüda dieko nue hazie se thuseketuo uko ngulietuo. Mu Paul leshü hau thukeshü teiki puoe teicie 25 Khrista rheilashieketuo ze nu puoe Khrista rheishietakecü dze se hau thu lapie kepelemiako tsü mu pelelie mo di, u kepele nu vor mo di, uthuo mhasi puo theze se tuokezhako ze di puoe keti kemvü di uko tesü ze Khrista kepele nu vorkelie mhathu. Khrista rheishieketa historical facts, thedze these thuyakezhako die uko zo shierei Khrista rheishieketa hau ketho zokecü se di themia ze keza. Mu Khristae kephouma rhalieketuo la puoe vor Kalvari geinu sia di rheishielie. Derei puoe kephoumamia rhalieketuo la sia di rheishielie ketho we. Derei puoe puothuo zo zu kecü kephouma puorei chü mokecü. Puoe kephoumamia la siashükecü. Kephoumamia zosuo, kephoumamia nupfhü, kephouma themia melou nu ketuo sü khapie, lapie, Jisu tsekeshü, Kalvari geinu puo bu, kephoumae hailie, themia meloue hailie kecü sü thapie kijü kiekeshü. Derei puoe kephoumau pete puo pfülie di puo rheilashüliete. Jisu rheilashükelie hau themia die nu u ngo puo, mysterious. Ruopfü die, ruopfü mhatho puo. Derei puothuo u ngo puo zo shierei, ruopfü mhatho puo zo shierei hau ketho tuo. Mu Paul-e süla a ketho tuo. Mha kemeyiethou pie nieko ki puya di puoe se di kepelemiako ki pu. Khrista u kephouma la nu sia. Kephoumau kijü nunu, themia kelhou nunu, kephoumau kekuo bie pejüwatuo. Themia bu Ukepenuopfü nuonuo chülietuo kecü la puoe Kalvari geinu u phusu chü di sia. Süla nu Khristamia, kepelemia, Christianity, puo kepele Khrista kesia nunu sia di rheilashükelieu, sü se di puo bode chükecü. Sü we puo foundation nu. Christianity is based upon the historical facts of the risen Saviour. Christianity kepele, uko peleyakezha, uko Christianmia chüyakezha, uko kepele hau we themia mhasi nunu pfhükelie vie mo. Morei u krü pfutsanuoko kepele puo, kelhouzho puo se vorkecü vie mo. Hau we themia puo kele vi, puo mharhü vi di pfhükelie vie rei mo. Hau we themia hainhie kecü, Khrista kecü puo lhou vor mu hainhie kecü pukeshü, se tuokecü, pele tuokecü vie rei mo. Derei hau we Khrista kesia nunu rheilashükelie hau we, puo mekhru methuoketa, puo mekhru nunu tuo paketa, mu puo puothuo puo zo di puo siedzemiako pengukeshü, mu süzie se pengukeshü, uko ketho die nu uko hako se di uko khrükemetikecü, uko kepele hau, uko peleyakezha hau ketho zokecü. Khrista kesia nunu rheilashükelie, themia hau we thiedzü Jisu rhei kesia nunu rheilashükelie teiki, lhoukecü themia kemeyiemiako, Socrates nieko, Plato nieko, Caesar nieko, süko rei mo, süko dze rei mo. Derei hau we Khristau, Ukepenuopfü nuou. Kediu, Niepuu, puoe Ukepenuopfü nuou zo shierei, puo u die ze nunu themia, kephouma nunu themia kelalieketuo la, kijü nu vor di, puo u die ze chütsishü di rheilasiekelieu Khristau. Khrista rheilasiekelie, uko sü keputuo liro, puo siate, puo khruwate, puo rheilasiete. Kerütho nu. Derei mhaca se hako nu, puo seu, puo khrukewau, mu puo rheilasiekelieu. Mha kekra ler hanu bakecü, themia kelhou bo, themia ruopfü kelhou mu themia siedze kemerü, themia kelhou bo ler hanu bakecü, uko hako ngulie vi. Paul-e pushükecü puo rheilasiekelie ki, puo puothuo puo se pa di Kaifa pengushü, puo siedzeko pengushü, mu themia kekra mia 500 pengukeshü, uko Ketholeshü nu, Korinthmiako kerieu thuthe 15 nu phrü pede ker liro uko tsüko tsü ngulietuo. Mu sütuoi dieliekevi leshüda diekoe puo mhatho kekreiko sürei kekra ngulietuo. Mu hakemhie di Khrista rhei kesia nunu rheilasiekelie hau we puo kephouma mu evil, mha kesuo peka penyü tsiwaketuo la nu, kephouma themia melou kekha se tuokecü, themia melou govern chü se ketuo sü puo penyü tsiwaketuo la nu, puo Calvary geinu sia di rheilasiekelie. Kiüdi Khrista Calvary geinu sia ga? Kiüdi puo khrukewau puo rheilasieta ga? Kedipuo la nunu ga? Puoe uko kephouma la sia. Bible we sü uko ki pukemetsüshü zo. Mu puo rheilasiekelie sü we uko kekuo, uko bu puo kemiathou nunu Ukepenuopfü nuonuo chülietuo kecü, Ukepenuopfü ze kepero lalieketuo la nu puoe sü cha keseshü. Christianity uko kepele hau we kephouma bu nu kijüu nu disa lhokecü la, kephouma bu themia siedze chü lhokecü la, Ukepenuopfü puo Calvary geinu sia di rheisiekelie. Mu süla nu themia kehoupuorei puo pelekelie khe siedze kemerü puo tuoketa. Kijü hau nu rüvemia zo, a rei zo, no rei zo, uko pete khunhie puo kijü hau ze kekhotatuo. Themia puo kinyi, puo mhasi, puo kekuo ngukelie teiki kijü nu lhousi ba nyü baya. Lhousi ba nyü thenyü shie baya. Derei Niepuu dieu we miapuorei va cielie kenjü zo. Uko pete kijü hau ze kekhotatuo. Mu kekhoketa nhie Khrista geinu telhe kechachie teigei Ukepenuopfü ze di tuotaketuo. Mu Khrista hau chüshü mo kecü sie uko mizie nu votaketuo, siedze kemerü kekrei tuo mokecü. Derei Khrista bu nu Calvary geinu sia di rheilasiekelie hau, kephouma penyükewa, mu sükemhie di thie themia kelhou nu kijü nu zo shierei kekuo, Ukepenuopfü kekhrie mhasi chatha nunu lhouliekevi kijü nu zo shierei khashüwate. Mu themia melou nu zo shierei puo kephouma sü vawate, chü sete. Kijü nu kephoumako zo shierei puo süko sü puo pelekelie khe süko kelhou nu vashütuo kecü. Mu sümhie di kijü nu themia mhatho nu zo shierei thakie puo literature, themia mhatho nu zo shierei, themia mhatho mhachü chüyakezha puo institutionsko nu, themia kelhouzho puo customsko nu, puo governmentko nu, a kekra die nu hayo phrüshütuo. Put away sin from the world, to put it away from the heart of man, from literature, from institutions, from customs and governments of mankind. Idi pushü. Kephouma la mokecü sie mha kesuo kijü nu balie lho. Kephouma la mokecü sie themia mu Ukepenuopfü Eden Garden nu Adam mu Eve unie Ukepenuopfü die ze kemo mhatho chüwa di krüketa mhodzü kelhou sü mhie batuo. Derei kephouma la nu kijü nu suokecü khe, themia melou nu kephouma sü bu puo kekha se tuoketa la, themia sü mhodzü rüprei palie kenjüketa la, Ukepenuopfü nuou rüsuo geinu zo mo liro, mhakipuorei kelakelie themia kelhou nu vorlie kenjüketa la, Ukepenuopfü puothuo puo mhatho nu puo nuou Jisu Khrista ketsepie kijü nu chüshü. Mu Khrista bu sia di rheilasiekelie geinu, thie uko bu kelakelie hau ngulie. Hau se dieliekeviu kekuo idi Paul-e pushü. Dieliekeviu kekuo. Khrista kesia nunu rheila siekelie. Mu thie kepelemia kelhou nu zo shierei, Khrista kesia nunu rheila siekelie. Kenei kepele kemerü hau se di lhouya mo liro, hau siedze nu lhouya mo liro, uko kekuo tuolie kenjü zo. Kekreilamonyü dieliekeviu kekuou sü Khrista zo. Krus-u kekuou sü Khrista zo. Khristae puo khruwa. Derei Ukepenuopfü puo se la sieshükecü, puo bu rheila sierkelie. Khrista kiüdi Kalvari geinu sia ga, uko kephouma nunu uko khrükemesalieketuo. Mu puo Ukepenuopfü nuou zokecü, puo rheila siekelieu geinu sü thapie kijü pekiekeshü. Puo Messiah-u zokecü, puo kenhekelieu zokecü, puo Jisu Khristau zokecü, sü thapie kijü pekiekeshü. Puoe Ukepenuopfü nuo kemesa nuou zo, Kepenuopfüu zo, derei puo uko kephouma nunu, uko rhalieketuo la nu, kijü nu penuo vor themia chü di lhou, Kalvari geinu uko phusu chü di mia bu puo bie kethekre. Kalvari geinu puo gu, gujal pie puo dzie puo phi zie. Zohu tsürie chüpie puo tsügei chü. Di puo kesia nu leta, puo khruwa, derei sü nunu puo thela mo, puo rheila siete. Puo rheila siete. Puo thie uko kediu, uko Kepenuopfü. Kediko mho kediu, sorkari pete mho kekuo Kepenuopfü, kijüu nu puo di bakecü. Mu Ukepenuopfü nuou kediu Kalvari geinu siakecü, kijü nu Satan puotho doni dosuo pete chükecü Ketholeshü pushü. Kijüu mhapfü kebukecü, morei Satan puotho themia kelhou nu chükecü, nei chü di Kalvari hau bie ketha chü, bie kethe sewatuokecü. Derei Satan zo shierei mekhru nu Jisu ne ketepie zhülie kenjüketa, Ukepenuopfü kekuou Jisu se shierketa, Satan mho kuolieketa. Jisue mia bu puo telie, puo cie puo vü, mia bu puo bie kethe se, mia bu puo bie kethe nga. Mu hakoe chükecü Jewishmia mu Rommiako hako chükecü. Mu uko puo tepie guwa. Ukoe themia melou nu kephouma haikecü tuoliekecü sü se par pekiekeshü. Süla Kalvari se themia melou nu kephouma tuokecüu merhiu idi puya. The expression of sin in the heart of man idi puya. Judas puo meliewa, Kaifa mu Sanhedrinko puo pejowa. Pilat puo khapie Sadusiko mu Farisiko dzie nu chüwa. Derei hako pete chüketa kekreilamonyü Khristae a hau chütuo di vor we, nieko thuo chüwacie. A Puo medo chütuo di vor we, nieko thuo chüketuo chüliecie, idi puo puo khakeshü geinu sü chükewa zo. Khristae mia bu puo kemvü chü di puo tepie gu mo. Mia bu puo kemvü chü di puo cie puo vü puo bie kethe se mo. Puoe a hai di kijü kephoumau pfülietuo di vor we, nieko medo kemhie chüliecie. Nieko mengu kemhie chüliecie. Derei puo a se la sieshütuokecü, puo Jerusalem kehoukiu zha se nhie sü se la sieshüwatuokecü pukeshü, uko puo petsu, derei ukoe puotsa puo la sü silie mo. Derei Khristae puo kedipuo la vor shi, mu puo kedipuo kemhiekecü ze kesetuo ba shi, puoe sü si ba, mu puo rheila sielieketuo puo sü rei si zo. Kephouma la nu Jisu bu Kalvari geinu sia. Kephouma themia melou nu tuokecü mhapuorei sü chükedilie kenjü zo. Uko hau sikelie nhie, hau rükrakelie nhie, uko u khutsa nu a Niepuu, a Niepuu idi vorta zotuo. Uko u kephouma kidepuo re shikecü uko hau silie kemochie, u thuo u le pevikecü, Khrista sanyü mokecü, Khrista pelelie mokecü. Kalvari geinu Jisu sia di rheila siekelie, hau rhu mokecü, sanyü mokecü, lelie si mokecü, uko kelhou nu tuo si tuo zotuo. Derei we u kephouma sü silieketa nhie, a Niepuu no zo mo liro, a kephoumamia puo, mesa mokecü, no kemesa Kepenuopfü a kikemhie di mhodzü nu vorlietakecü, sü Kemesa Ruopfü themia melou nu themia rüchükeshüketa nhie, themia thalie kenjüta zotuokecü, themia thalie kenjüta zotuokecü. No n kelhou nu shikecü ze kese di, rheilashiekelie Khristau ze di n nei tuota mo mesi. Themia melou nu, themia kesuotho nu, tsiedo zo shierei uko thuo uko kelhou leshü phishü liro, di kiderei kephouma kelhou nu lhoutuo mo ha. Kiderei tso mo mo ha, kiderei mesa mo mo ha. Niepuu zo mo liro, Kalvari la motuo liro, kituo mo ha. A kituo shikecü no rei, a rei, uko melou nu sü vor phremecie. Jisu seu mu puo rheilashiekelie hau, uko siedze bie kediwate. Thie kelhou hau zo shierei bie kediwate. Kephouma penyü tsituowate. Kephouma hau bu uko mho di sa lhokecü. Kephouma hau bu uko mho di sa lhokecü, Khristae puo nuo Jisu, Ukepenuopfüe puo nuo Jisu Khrista geinu chüshüwate. Mu sükemhie di kijü nu, themia pete kelhou nu, suokecü bu kekhaketuo nu, themia kehoupuorei puo pelekelieu ngukemezhie ngulieketa, Ukepenuopfü geinu hau nguliete. Kijü Ukepenuopfü geinu kemesa nu lhoulie vi zo. Uko nhü kepukeshü kemhie di uko institutionsko, uko mhatho mhachüko, Khrista rheilashülieketa la uko rei sü puo kemesau nunu lhoulie vi zo. Uko customsko, uko kelhouzhoko, uko literaturesko, uko governmentsko, mesa di lhoulalie vi zo, kekreilamonyü Khrista rheilashülieketa la. Puo kepetha dieko ketho zo. Puo rei teijü mo zo. Puo kemesau mesa tsi zo. Khrista rheilashülieketa süko pete mü kemetipie kijüu nu themia kelhou nu chükeshü. Paul we puo Farisimia puo, kepelemia pechü penyüyakezhamia puo, kehou tepie pechü penyütuo di puo rüve Damaska cha nu kezhie. Derei themia hau zo shierei, Ukepenuopfü rheilashükelieu ze kesekecü teiki, Farisimia puo chü di Ketholeshü Keweu nu Ukepenuopfü dze se pete si pie khe pelakecü. Khrista rheilashükelieu ze kesekecü teiki puo cü di puo phi nu, a Niepuu. Mu Jisue puo ki pushükecü, Paul, no pechü penyüyakezhau sü Khristau lie, idi puo pengukeshü. Mu süla nu Paul-e puo kelhou peteu nu Khrista rheilashükelie hau, mha kevithou, kezhathou zapu chü di puoe lhoukecü, se di themia ze kezakecü, thushükecü, uko tsiedo rei ketho kerhei die süko sü phrüpie keza mu Ukepenuopfü rüsuo ba. Ukepenuopfü rheilashükelieu we puo thuo Kemesa Ruopfüu nunu puo khapie Paul pengu tsi tuokeshü. Mu sükemhie di puo bu Kalvari nu Khrista puo la rei siakecü, n la mu a la rei siakecü tuoi puo pengukeshü teiki puo rüdi lotso parketa. Mu thie Khrista kesia nunu rheilashükelie hau we kehou chüsi ru zo. Kepelemiako mu zo. Uko foundation, uko chüsi ru zo. Khrista rheilashükelie hau, uko kephouma nunu uko kelakelie hau. Thie uko ketholeshü nu, Khrista kepelemia kelhou dze puyakezha pete vo di, Kalvari geinu Khrista sia di rheilashükelie hau gei kheshüpfü bakecü. Mha kehoupuorei hau gei ba mota liro, ketijü kepetha die chüketa. Themia kelhou kehoupuo zo shierei hau gei ba mota liro, sü kelhou puotou moketa, theja kejü kelhou chüketa. Süla Paul we Khrista rheilashülie motuo kecü puo chükecü sie we, nieko kepeleu thedo zo, derei puo rheilashüliete. Thie Khrista rheilashükelie hau, u kepele kelhou nunu rükra motacie, vawacie, krüte. Thalie kenjüte, kijüu we thie puo government, themia kelhou, thalie kenjü bakecü kekreilamonyü, Khrista rheilashükelie kekuo hau, puo kediko mho kediu kecü, niepuko mho niepuu kecü, pevie moketa, rükralie si moketa. Hau bu u melou nu tuo moketa la nu thie kijü rüvü rübei zhükecü. Themia kelhou zhorüli, themia kelhou zhorüli, tse tsa zhükecü. Thie uko Khrista rheilashükelie hau, teshü kemeti pfü balie liro, kepeleu hau gei thalie liro, uko kelhou, Ukepenuopfü chatha nu lhoulietuo. Kemo sie, uko pete tecuta zotuo. Uko kijü nu science dze phrü liro, nhicuko leshüki nu rei pete phrüyakezha gravity. Gravity hau we themia kelhou bu nu kijü nu chatuo baya, ta baya. Gravity hau la nu apple si puo, puo bo geinu tecurkecü, mu teigei Ukepenuopfü khrüthemechü pie bakecüko puo chü puo ba nu bakecü, gravity-u lakecü, uko leshü nu phrüya. Theshünuoyo puo nunu vo di khrüthemvü kezhathoko ketso, kikemhie di puothuo puo chü puo ba puo nu tuoya shikecü, gravity-u geinu. Uko hadzü puotei kro puo voketa teiki uko newsko nu mehokeba Sunita Williams mu Butch Wilmore unie. Unie space nu khokecü zha thetha la kho di kho khrüthepfü bakecü, kirlie suota di bakecü nu, unie chü mo mha kekra rüdiketa kekreilamonyü gravity-u ba mokecü la. Mu astronautsko dze pukecü ukoe gravity bakemo thechü nu, themia gravity bakemo thechü nu baliro, thekhrümetsi puo ru percent puo rüpfü di ya si. Mu hakemhie di bahurei Sunita vü kelhou nu uko ngukecü, puo kelhou mha kekra rüdi voketa uko news nu süko sü ngu. Themia u chü u zhüdako metsa mo vo di ya si, gravity-u bakemo la nu. U ru meti mo di ya si, u phi se chatuo moketa la nu, u phi sü nhicunuomia nuoranuomia phi mhie di chiechie vo di ya si. Themia u zie kra vo di ya si, morei tsa rei tayakezha. Themia u zie rümia par di yakezha, kekreilamonyü gravity-u themia tesü se bakecü sü ba motaketa la nu. Themia u mhi mho thachü vo di yakezha. Mu hakemhie di uko voketa puotei kro puo nu, uko ze la vorkecüko, uko dzeko meho phrü ba. Uko ze vorkecü teiki ambulance bu vor di tse nu uko ze kechüki nu voketa, kekreilamonyü gravity-u nu la cükeshü teiki lhoudo dzü la morosuokecü. Mu thedze theseko nu pukeshü, Sunita vü puo cha chakuotakecü kekreilamonyü puo chisi ru tesü thawatakecü. Gravity bakemo nue themia thalie kenjükecü, themia rüja ba zhü zokecü la nu. Mu gravity hau la nu thie themia kijü nu lhou bakecü, mele ta bakecü. Ukepenuopfü mhatho. Khrista rheilakeshie resurrection zorei sümhie zo. Uko kelhou nu resurrection, Khrista rheilashiekelie hau ba mokecü shie, uko kelhou peteu lhoulie kenjü zokecü. Uko kelhou peteu, u dzü kezi, u siedze kejü, kelhou zokecü, uko rükra di, Ukepenuopfü thezie khe. Khrista kediko mho kediu, niepuko mho niepuu kecü rükralie mota liro, mhakipuorei theja kepfü kelhou lhoulie kenjü zo. Thedze these thuyakezha historians mia pukecü Alexander Jannaeus kecü puo, puo Pharisimia mia 800 tepie krus geinu guwa si. Mu puo uko gukewa mhodzü puo Farisiko kimia nuoko mu uko nuonuoko teze vo di Farisiko mhodzü nunu uko vor re phrewa si. Puoe uko ze kepetsu parketa la di u krus geinu uko gu phrewa. Themia hako mia 800 hako gukewa hakoe miapuorei Jisu Khrista krus sü kemhie di kesia mho lashierlie mo. Alexander the Great puo Tyremia ze terhü chükecü teiki mia 2000 tepie guwa si. Derei mia 2000 hako miapuorei Khrista Calvary mhie di lashierlie mo. Ketholeshü nu uko ngukelie Jisu siedzi chüyakezha Pitor zo shierei mia bu pephi pedu Rommia bu puo tepie guwa Nero bu nu. Derei Pitor zo shierei Calvary geinu lashierkelie ba mo. Thie Khrista rübei kesia nunu rheilashiekelie zo. Kepushie pu, derei thie uko kelhou nu Khrista kesia nunu rheilashiekelie hau. Uko gravity bakecü kemhie di, uko tesü se bakecü, uko chatha ze tuokecü, uko hau nu balie kemo shie, uko themia kelhou lhou zie zhülie kenjü zo, lhou puotoulie kenjü zo. Thie uko ketho hau uko kelhou nu ketho chü di vorte. Romiako thuthe 6, Ketholeshü kephrüpfü kepethapfü phrükeshü nu uko ngushü. Jisu ze di dzülu pfülieketa la nu, Jisu ze di Jisu za nunu dzülu pfülieketa la nu, uko baptism nu puo sa khruwate. Mu baptism nu puo sa khruwaketa la nu puo rheilasiekelieu ze di uko rei rheisieliete. Puo seu nu puo ze puo chülieketa la nu puo rheilasiekelieu nu uko rei puo ze puo chüte. Uko kelhou keweu we Khrista gei ze di Calvary geinu guwate, süla kephouma uko penyü sa mote. Jisu kesia nunu rheiliete mu puo sia la salie lho. Süla themia kehoupuorei Jisu pelekelie khe sia la salie lhote kecü ketho die uko ki pushü. Mu Paul-e süla nu pu sashükecü, süla nu nieko thuo nieko sa phrüpie, kesia nunu rheilasiekelie Ukepenuopfü se nieko ketsüu nu kepeleu nu phrüliecie, sitse metha nieko Ukepenuopfü chatha die ze nu lhoulietuo. Jisu kesia nu rheilasiekelie hau kelhou kesa puo se, uko ketsü hau se, new creation, kelhou kesa puo. Mu Khrista geinu thie uko kikru nu zo shierei, uko government nu zo shierei, uko society-u nu zo shierei, uko kelhouzho hau nu zo shierei, kelhou kevi lhoulie kevi. Mu süla nu Jisue nieko kijü cieko zo. Nieko kijü kezieko zo, mia nieko ngu di a Ukepenuopfü nuou zo kecü peletuo. Kekreilamonyü Khrista kesia nunu sia di rheilasielieketa la nu. Va puo uko pie chü di uko pie mesi tuo ru, Khrista Calvary geinu uko kephouma khrükemesashüketuo la sia di rheilasiekelieu geinu, Jisu zieu geinu uko kephouma khrükemesaliete. Uko kephoumau peteu khapie puo kelhou puo Calvary gei chüwate. Thie puo rheilasiekelie ze di, puo kemiathou, puo we uko ngukecü, puo nuou Jisu Khrista kemiathou nunu uko meho, uko ze kepero. Puoe Khristae Calvary geinu kesia sia di rheilasiekelie geinu kejo vakelie se vor uko tsüshü. Mu sükemhie di uko bu rei huoniehuo kejo vakecü di kezevi di lhouliecie kecü. Chülie kenjütuokecü rei, vapie tsülie kenjütuokecü rei, kimia niepfu kengu salie kenjüte, keze lhou salie kenjüte idi kekhoki melie ro putaya. Siezedzürie kengumetsülie liro keze kerüchü salie kenjüteya. Siezanuo khrietho khriechü keze suolie liro, kejo vakelie hau ba mo liro la phir kesalie kenjüteya. Derei Khrista geinu chüliekevi cha khrüpie uko ze uko tsüwate, uko kelhou nu mia pete hau se morosuo. Khrista geinu methuo khapie uko ketsü, puo grace ngukemezhie pie uko tsüshüwate. Uko pete rei va puoe kephoumamia chü di, pa tsasieku lhoutuo ru, Khrista uko ngumezhie di, uko phusu chü di Calvary geinu sia di rheilasiekelie geinu, uko pete bu ngukemezhie nguliete. Khrista Calvary geinu sia di rheilasiekelie hau keze kevi reconciliation se vor themia mu Ukepenuopfü donu chü, mu uko donu rei chü, uko keze suo di lhoutuo zhü mo zo. Khrista Calvary geinu sia di rheilasiekelie hau kejo vakelie rei se vor di uko tsüshü, uko kephoumako se ba sa mota kecü. Puo za kiekelie khe, u kejo phrakelie khe kelhou nu vashüwata kecü phrashüwate. Khrista Calvary geinu sia di rheilasiekelieu geinu thezho-u chü zelie mokecü la nu rüsekewa kelhou sü nunu uko kelaliete. Khrista krus geinu sia di rheilasiekelie geinu keziu penyüwa di kezie se vor uko kelhou nu chüshüte. Khrista Calvary geinu sia di rheilasiekelie la nu kesia penyü pie uko tsüshüte. Süla Paul-e kesia n tha kirapuo ba ga? Khrista Calvary geinu sia di rheilaliete, kekuo sü bu uko pete ze di, u kepele kelhou hau nu lhou vo di, Ukepenuopfü ze kese phrekelie chü thienyü. Uko Niepuu henu, Ukepenuopfü uko khrie ngumezhiekeshüko rükra di, keze di, Ukepenuopfü thezie mu kepekrotuo. A kezenuoko, Jisu Khrista bu kemezhiekeshü nunu, u bu Ukepenuopfü ze kezevi lakelie chülie. Tsiu puo geinu dietsi diekho kesa puo chükelie, hanu u bu kephoumako vakelie, siro kechachie kerhei siedze nyikelie hau rükratuolieketuo la Niepuu he hau khashüte. Niepuu he hau bu, Ukepenuopfü kitsatie mu themia kitsatie kedipuo mhielie morosuo shikecü rükralieketuo thakeshü puo. Süla, mha hau kechü nu, we u khakesa pie Ukepenuopfü tsü di, puo kerüsuo, puo die ze kechü, kepele, mu ruopfü kitsatie tuo sashüketuo dietsi diekho puo chü morosuo. U kikru, tsiu u kekhriemiako, kete kegu se kecha kikru puo chütuo. Tsiu u tsünuo tahi tarho pie Niepuu kekhrie mu puo die ze nu se share, kelakelie chü phrelieketuo kele nu we mha hau chü morosuo. Jisu Khrista u kiekelie tsiu puo themia pete phusu chü siakewa la, kelalie kemoko dze meho di, kemiatho kelhou se kijü mhodzü thakie puo chü, chülieketuo. Mesa kemo, dietho kemo, mia ketha, nupfhü nuyie, mu sükemhie kekreiko rei therhie se, u kelakelieu u Niepuu Jisu Khrista chü pezhashütuo mha hau chü morosuo. Niepuu nu u pete siezedzürie phrete. Süla kekhrie ngukemezhie se, huoniehuo khrie rhu, huoniehuo la cha. Kechükenyü morei nousuo kehoupuo nu rei, huoniehuo va rükra. Tsiu huoniehuo kethezie se Niepuu die ze chü balietuo mha hau chü morosuo. Rünuo mene di, u kejo kemuko tsiu vajo va mu kewa kephoumako phrawa di, Khrista geinu Ukepenuopfü ze dietsi diekhokelie hau khakemesa pie balietuo, ngukemezhie mu kekuo chalie morosuo. Khrista la vor u zelie kemochie, zha süchie puo ki rübei, u kepele pie balie di, puo kehou thekerorie tsiu zhapu chü balietuo, puo kerükraca hau tsütuo. Uko keze di kecha chütuo. Niepuu ki u kejo kemuko phralie. Niepuu thezie, u thuo kelhou mehokesa, uko peteko si zi di, baza nekecü nie bu, baza puo ne pie uko khruohishütuo. Mu uko kekreiko si zi di, puotei do puo Ukepenuopfü mhodzü nu Niepuu ze kerüchülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, hieko kethezie pie n tsü. Hieko thuo hieko kelhou phi mehokesa di mhodzü nu vorya we. Nuo Jisu Khrista bu Kalvari geinu hieko phusu chü di sia di, puo zie pekrupie hieko kephouma nunu hieko khrükemesalie, mekhru nu zhü di rheilashükelie geinu thie no ngukemezhie kekhruo kekuo pie hieko tsükeshü, hieko hako rükrakesa di kethezie pie n tsüya we. Niepuu no hieko ngumezhiekeshüko, hieko la chükeshüko rükra di mhodzü nu kevor tei hau nu, Niepuu he hau nu, Kemesa Ruopfü no hieko khruohishü, hieko ngumezhieshü, hieko khruoshücie. Jisu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Uko pastorsmiako mu deaconmiako, nieko haki share thalietuo mo, nieko pezie rei. Süsie puotei tso vorlie tse, puo pethakelieko ze mhacütuo di kie balie. Sidi puo sie uko ki, A kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hau nyi nyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki putuoshütuo, Ukepenuopfü kedi nu sü chütsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau tsülalie lhoketa la, sita. Süsie puo tehieu chüpielie di kethezie khashülie di sie, Nieko hau pielie di kezakreiliecie. Kekreilamonyü a nieko ki putuoshütuo, Ukepenuopfü kedi vorlie kemochie, tsiyawi nu a nieko ze khubezu hau kriesalie lhoketa la, sisü. Süsie puo niekhrüda chüpielie, sidi kethezie khashü, tsiu sü biechülie di khapie uko tsü di sie, Hauha nieko la khakeshü a mou zo. Nieko a rükra tuolieketuo la hau tsücie, sisü. Süsütuoi uko mhacükelie sie, puo tehieu rei chüpielie di sie, Tehie hauha rei nieko la nu pekrukeshü a zieu la dietsi diekhokelie kesau zo we. Sirei hare, a teshüketuo dzie rei mizhü gei a ze ba zo. Siro themia Nuou rüli we pedzü perie chütuo di rhüpie ketuo kemhie chü zotuo. Derei puo teshüketuo themiau we chülietie, sita. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu a Puu Jihova, Jisu Khrista puo kedi chü kijü nu la vor hieko zelietuo vorlie kemochie, hieko bu no hieko la chükeshüko rükra tuolieketuo la, n kerükra he hau hie keze kepekro n rüsuo nu di no se hieko chükeshü. Tsie bavüdo hanu no Kalvari geinu hieko la n zie pekrukeshü, n chü mo n kelhou khakeshü. Niepuu hieko n la motuo kecü sie miapuorei mhodzü nu la vorlieketuomia mo zo. Hieko tsa sie kelhoumia phre zo, derei thie n nuou Jisu Khrista geinu ngukemezhie, kejo vakelie se hieko ketsü, hieko kethezie pie n tsü, tsiu siro Niepuu n rüsuo di, thie Niepuu mizhü hau nu kepekrotuo zhie we, n za bu kerüsuo chüliecie. Jisu za nu a Puu Jihova n ki, hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Kethedau pielie liro kecha chü balie, uko kepfhelie di keze tsüphretuo. U za chazou bakecümia hau nu kepekrolie lho. Dzülu pfülie kemomia hau nu kepekrolie lho. Niepuu bu pete khruohishü di lie chü thienyü. U tsolie mo zhü huo baliro, nieko dzie heshü di, uko deaconko bu se vo nieko tsüshülietuo me. Teso ki niekhrüdau ngu tsolie mo zhüko, nieko dzie heshütuo mo. Nieko pezie. Pekhro nu rei si zhü huo balie ma. niekhrüda ngu phrelietuo mo, ngulie mokecüko nieko dzie hie lashütuo mo. Puo niekhrüda chüpielie di Ukepenuopfü tsheshü di bie chüpie uko tsüshü. Hauha teigeinu keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie, hauha a mo zo. Tehie hauha rei, nieko la nu krükepar a zieu la, dietsi diekhokelie thezho kesau zo we, nieko hau krie phrecie, tsü mu krielie rei vite. Kecha chülietuo. Kediko mho Kediu, Niepuko mho Niepuu, kesia nunu rheilashiekelie Kepenuopfü, no thie Nuo Jisu Khrista bu hieko phusu chü di Kalvari geinu sie, puo zie pekrupie hieko kephouma nunu hieko khrükemesalie. Meku nunu lasielie di thie hieko Kepenuopfü chü, hieko Kediu chü. Kijüu pete Kepenuopfü chü. A Niepuu n tuoikecü Kepenuopfü puorei tuo mo we. Hieko kethezie pie n tsüya. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, no hieko khrie ngumezhiekeshüko la n pezie we. Kalvari la n pezie we. Rheilasiekelie kekuo pie hieko ketsü la n pezie we. N za bu kerüsuo chüliecie. Zapuzayie mu thetshe therhupfükelieu chücie. Jisu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Mechü keze di tsali khu 224 hau chüpie Niepuu tshe lashütuo, tsali khu 224. Kerüsuo nu, u mese kekreikreikecü nu, Niepuu zhapu chükeshü peteko pezie we. Uko zhapu pete mho Kepenuopfü bu zapuzayie thetse therhu pfüsakelie chücie. Keze di mechü kecha chülie di uko kerüsuo kehou bu tsilietuo. U khakesa pie Kepenuopfü tsüshü, u rhakelieu Jisu Khrista la Ukepenuopfü tshe. Niepuu die u rüchükeshüko nu se di Kepenuopfü ze kerüchü mu u khakesa pie Niepuu dieu nu lhoukesa lashüketuo u pie Kepenuopfü tsü sidi, pete keze di mechü kecha chülie di uko kerüsuo kehou bu tsilietuo we. Kekuotho kerükrie kemesa Kepenuopfü, Niepuu Jihova kidipuorei n za se shi. N ketsi kevi, n kedietho theja, no sietsenunu n themianuo khrie mu rüguo ze tuokecü, a Niepuu hieko n mhodzü nu kejo kephouma chüwa di, kephouma kekau pie hieko siedze chü, mizieu pie hieko siedze chüketuo hanu, n themia bu Satan mharhü hau nunu kata lho di, no kelakelie puo khapie, n kijüu nu, n themia no n thuo n rhei nunu chükeshü, themianuo kela lashüketuo. Sietsenunu Niepuu no pukeshü kemhie, n nuou Jisu Khrista bu n die sü chü di, themia chü mu zie chüpfü di penuo kijü hanu vor di, teicie 2000 kezie voketa ki, thie teisozha nhie ha, kephouma nunu themianuo rhatsipie n kelakelieu nu shüshütuo di, puo bu siashü di, kesia penyüwa di rheila sielieketa. Jisu Khrista rheilakesie teisozha hau hanu, hieko n ketsi kevi, n kedietho theja, n kekhrie ngukemezhie, hieko ngulie shükemoko pie hieko tsükeshü, n theja hako ha rükra di n thezie huliekelho chütha we. N pezie we Niepuu Jihova, hieko tsiedo kerüsuo nu, keze di Jisu Khrista hieko kelakelieu rheila sieketa zhapu chü di, puorhei kekreikecü nu n rüsuoliete. Japie n zhapu mhatho peteko mho gei shüshü. Japie hieko mia puopuo kecü tsü di, hieko bu Niepuu rheiketuo Kepenuopfü puo pie hieko Kepenuopfü chüyakecü zhapumia chü di kijü hau gei lhoushülieketuo. N mhasi, n kekhruo, n kekuo theja sü pie, tsiedo ler di n rüsuokelie peteko kechu chüshücie. Kekho ketse kepra nu, n Kemesa Ruopfü krotho bu hieko peteko ze situocie di, kelakelie Niepuu Jisu za nu Puo Jihova, n ki mhako cha mu hieko mezhie meloshü we. Amen.